Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Москваын азьланьтӥсько Удмуртилэн арезлы сӥзем ужрадъёс. Валтӥсез ортчоно ужрад — Москва кар думаын валче ужанъя огкыл гожтон. Со ӵапак туннэ чакламын. Кык нунал ӵоже Москваын уно пумиськонъёс ортчыны кулэ. Удмуртиысь министерствоослэн но ведомствоослэн кивалтӥсьёссы шоркарлэн кивалтэтысьтыз департаментъёсын но комитетъёсын ужалозы. Шаермес азинтон выль сюресъёс сярысь кенешозы. Огъя та ар шаермы понна пайдалыко луиз. Солы йылпумъянъёс лэсьтыны чаклало Удмуртиысь Кун Кенешлэн матысь сессияз. Ваньмыз, ма ортчиз Госдумаын, Совет Федерациын, со план мероприятие пыртэмын луоз. И со план мероприятиез отслеживать каромы, кызьы со лэсьтӥськоз. А трос мероприятиос чакламын, 32 пӧртэм соос, и со стройкаос, со за счёт федерального бюджета но, законопроектъёс, кудъёссэ тоже должны поттыны, ми витиськом, что Госдума поддержать кароз соосты. Удмуртилэн арезлы сӥзем ужрадъёслы луыса рейтингез будӥз Элькун тӧролэн. Оглом дунъет сётэмын вал Россиысь субъектъёсын вань кивалтӥсьёслы. Озьы Элькунлэн тӧроез «Медиалогия» мониторинг сӧзнэтлэн йылпумъянъёсызъя 55-тӥ интыын. Приволжск федерал округысь кивалтӥсьёс пӧлын Александр Соловьёв тямысэтӥ интыын. Элькун тӧролэсь рейтингын вылӥе ӝутскемзэ «Медиалогия» валэктэ кивалтӥсьлэн федерал центрен ужаны быгатэменыз. Нырысь ик со Федераци Кенешлэн тӧроеныз Валентина Матвиенкоен пумиськон, Москваын Удмуртилэсь нуналъёссэ ортчытон улсын адӟытонэ пыриськон. Егитъёслы квартира элькун программае пыриськон понна 1800 куриськонъёс кутэмын. Та программае улон юртъёсты 10 застройщикъёс ӝуто. Лэсьтэм коркаосысь 465 квартира егит семьяослы висъямын луоз. Та дырлы соос субсидиос но басьтӥзы. Лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая министрлэн верамезъя, егитъёслы квартира программа вуоно арын но ужалоз. Бюджетысь висъяны чакламын 100 миллион манет. Та коньдон 450 семьяослы улон интызэс умоятыны юрттоз. Тодады вайытом, программае пыриськись семьяослы капчиятонъёс чакламын. Нырысь ик квартиралэн дуныз рынок дунэн ӵошатыса 15 процентлы ичигес. Со сяна, тупатэм дунлэсь 10 процентсэ элькун бюджет ас вылаз басьтэ. Нош со 200 сюрс манет котыр. Арня ӵоже пуэд висёнъёс 8 сюрслэсь ятыр улосчиосмылы паласькизы. Черламъёс пӧлын 79 процентэз 14 аресозь пиналъёс. Завьял, Камбарка но Эгра ёросъёсын школа дорозь тодон-валан сётӥсь учреждениосын ньыль группа ворсамын вал. Та дырлы грипп шараямын ӧвӧл на. Вераны кулэ, шаерамы грипплы пумит вакцинация йылпумъяське. Та дырлы 400 сюрс пала адямилы прививка пуктэмын. Со элькунамы улӥсь калыклэн 26 процентэз. 2018-тӥ арлы 90 процентэз Россиын улӥсьёс кун но муниципал услуга басьтэмлэсь ӟечлыксэ умоен лыдъяны кулэ. Таӵе ужпум пуктэмын трос ужъёсты быдэсъянъя огъетъёс азе. Ар пумозь Удмуртиын 32 МФЦ-ос ужаны кулэ. Выль ужъюрт усьтӥськиз Балезино каргуртын. Выль МФЦ-ын та вакыт калыкез ӧжыт. Кылем арня пумын усьтӥськем ужъюрт сярысь тросэз уг на тодо. Но ӧнерчиос котькуд нунал арнянуналэ сяна калыкез пумитаны дась. Выль юрт та вакыт рос-прос ужаны кутскиз ни. Татчы лыктон пока сокем трос ӧвӧл калык, но лыктыло ни, азьпал совсем ӧй вал соос. Калык лыктыло. И мар татын, пенсионный фондын, паспортный стол, по налоговой вань услугаос, регпалатаын и собес но вань, муниципальный услугаос, администрациялэсь тоже услуга вань. Трос ужъёсты быдэстонъя огъет ялан выльдӥське. Пумен 144 пӧртэм услугаосъя калыкез кутыны быгатозы. На сегодняшний день перечень порядка 70 услуг, но мы постоянно развиваемся, расширяемся, обучаемся, наращиваем перечень услуг. Более 100 услуг, 140, 150 услуг будем оказывать в ближайшее время. МФЦ-ослэн валтӥсь ужпумзы — улосчиослэсь пӧртэм ужкагазъёсын выронзэс капчиятыны, кулэ дыръяз валэктон юрттэт сётыны. Та ужъюртъёс элькунысь котькуд карын, ёрос центрын но трос калыко гуртъёсын одно ик луыны кулэ. Ар пумозь ужпумез быдэсак быдэстыны чакламын. Александр Бикузин, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 110 урмон висён учыр пусъемын пӧйшуръёс пӧлын туннэ нуналлы шаерамы. Кылем арен ӵошатыса, 20 учырлы тросгес. Роспотребнадзорысь ӧнерчиослэн верамзыя, пӧйшуръёс пӧлын урмон висёнэн кышкыт югдур кылдэмын шаерысьтымы 23 муниципал кылдытэтъёсын. Озьы ик Ижкарын пӧйшуръёс пӧлысь 77 процентэз урмон висён шараяськиз лобась шыръёслэн, койыкъёслэн, барсукъёслэн, хорёкъёслэн, енотовидной пуноослэн, ӟичыослэн. 23 процентэз со гурт пудоос, кочышъёс, пуныос, скалъёс но ыжъёс. Сӧсыр муртъёс сярысь сюлмаськон но юрттэт сётон. Ува ёросын сыӵе нимын толэзь ялӥзы. 15-тӥ толсурозь вань предприятиосын но ужъюртъёсын инвалидъёсын пумиськонъёс луозы. Ува ёросын туннэ 6 процентэз улӥсьёс сӧсыръёс луо. 146 мурт пиналъёс. Соосты пумитаны котькудаз каргуртысь нылпи лыдӟиськонни. Кылем арын администрация сётӥз 50 сюрс. Ми со сыӵе книгаосты специализированной издательствое Москве выписатьтӥм. И озьы мӧйыослы но, пиналъёслы но озьы книга басьтӥм библиотекае. Вань ни сыӵе книгаосмы, луонлыкъёс вань, лэсьтэмын пандус, и коляскаен но адями милям уже пырыны быгатэ, и ветлэ озьы ик коляскаен. Удмурт Элькунысь кун кылъёс сярысь законэз улонэ пыӵатон амалъёс, удмурт ивор вӧлмытон ёзъёслэн кылзы. Таӵе ужпумъёс эскеремын луозы Россиысь ивор вӧлмытон ёзъёсын улосвыл но йӧскалык прессалэн интыез нимам научно-практической конференциын. Радъяськоз со 20-тӥ шуркынмонэ, «Удмурт дунне» газетлы 100 ар но удмурт йӧскалык печатьлы 110 ар тырмонэз пусъем улсын Удмурт кун университетлэн лыдӟиськоннияз. Со сяна, конференциын эскероно ужпумъёс пӧлын национальной пресса 21-тӥ даурлэн кутсконаз, выжы калыкъёслэн улон вакытазы, удмурт литературной кыл но Удмурт Элькунысь кыл политика, ивор вӧлмытон ёзъёсын шонер гожъяськон ужпумъёс, «Удмурт дунне», «Ӟечбур», «Кенеш», «Инвожо», «Вордскем кыл», «Кизили», «Ошмес», «Иднакар» журнал-газетъёслэн но ёрос приложениослэн гожъяськон кылзы но мукет. Утьыны сям-йылолъёссэс, ас кылзэс но историзэс. Ненец автономи округысь Нарьян-Мар карын «Мисс Печоряночка 2015» ним понна пӧртэм улосъёсысь нылашъёс вожвылъяськозы. Фольклоръя конкурс туэ куатетӥзэ ортче. Удмуртилэсь данзэ утёз Удмурт кун университетысь дышетскись Виктория Волкова. Виктория Волкова Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтын тодон-валан люка. Со удмурт но англи кылъёсъя вуоно дышетӥсь. Та дышетскон интые удмурт кылзэ гажамез но яратэмез кыскиз. Удмурт луэменыз данъяськемзэ, сям-йылолъёсты утемзэ Вика возьматоз «Мисс Печоряночка» улосвыл куспо вожвылъяськонын но. Ӵошатскон Удмуртия понна тодмо. 2013-тӥ арын та титулэз утӥз удмурт нылаш Олеся Полатова. Олеся ик Викалы та конкурсэ пыриськыны дэмлаз. Мыным кулэ луоз аслам родословной сярысь вераны. Озьы ик кулэ луоз тани удмурт калык вашкала дэрем сярысь вераны. Нылъёс азьло кызьы ветлыя, али нош кызьы ветло. Малэсь со состоит, со удмурт калык дэрем. А тӥляд эктон, апай, эктонэз? Эктон. Эктон. Эшшо эскерозы на Викалэсь эктыны быгатэмзэ но. Нылаш эктоз апай эктонэз. Викалы юрттӥське «Чипчирган» ансамбльысь Татьяна Тихонова. Со валэктэ, кызьы киосты шонер возёно, кызьыгес бергано, кыӵе манер луыны кулэ. Вика эктоз огназ, соин ик со секыт. Оген экто вал, шуом, тани апай эктонэз луоз пуктыны, яке одӥген эктон котькыӵе любой движениосын. Сое кулэ соединить карыны, но чебер номер мед пӧрмоз шуыса. Карыны кулэ кыӵе ке сопровождение, медам лу со Вика огназ. Виктория Татарстанын будэмын ке но, удмурт лулчеберетэз ӟеч тодэ, эктыны но быгатэ. Вылысьтыз удмурт дэремез но песянаезлэн. Та дӥсен ик Вика конкурсэ но пыриськоз. Эктыны мон яратӥсько, вераськыны быгатӥсько, пальпотыны быгатӥсько, нош тани кырӟаны, соиз огполна кырӟаме ӧвӧл бере, частушка мыным предстоит кырӟаны, тӥни соиз, конечно, сюлэм шугъяськытэ монэ. Удмурт такмакъёсты ӟеч кырӟаны дышетскыны Викалэн дырыз вань на. «Мисс Печоряночка» вожвылъяськон ортчоз 5-тӥ но 6-тӥ толсуре Нарьян-Мар карын, Ненец автоном округын. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нуналлэн иворъёсыныз тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.